Zaka zapitazo kunali munthu kwathu kuno yemwe ankadziwika ndi kuthawa ku ndende. Amati akalakwa ndi kuponyedwa ku ndende amapezeka watuluka ndi kuthawanso, ndipo boma linagoma naye munthuyu ndipo anayesa kukamuyika ku ndende yomwe amayidalira kuti ili ndi chitetezo chochuluka zedi, koma posakhalisa anapezeka wathawanso. Apatu boma linathedwa nzeru, koma poti boma siligonja anamugwira anakamuponyanso ku ndende iye nkuthawanso. Sewelo ilili linachitika kwa kanthawi ndipo boma linathedwa nzeru. Ife at Dini Studios tinapita kukamupanga munthuyu interview kwawo, ndipo ena mwa mafunso omwe tinafuna kudziwa anali ngati awa: zimatheka bwanji iye kutuluka ndende ya chitetezo chochuluka ngati chichili prison komanso Maula prison? Ndipo iye anayankha nati ali ndi luso loti ololoko atakhala made in America amaphwanya lokoyo made in Japan, kwa iye ndi zophweka zedi. Funso lathu lomaliza tinamufunsa kuti kupatula kudzipata kapena kuti zitseko zonse za mu ndendemo ndi malo ena ati omwe iye amatulukira mu ndendezi. Iye anati palibe pomwe iye amatulukira kupatula mu zitseko zomwe eni ake andendezo amati ndi zokhoma, koti wina sangatuluke pogwirisira ntchito kapini kalikonse kakang'ono komwe iye angakapeze amatuluka. After interview iyi ife at Dini Studio tinaphunzira chinthu china chake pa munthuyu, komanso kwa oyang'anira ndende. Tinakwanisa kupempha ku ndende kuti munthu uyuyu amatuluka ku ndende osati kamba kuti ali ndi luso lothyola maloko ayi, koma kamba kuti amaloka brain ya wina aliyense yemwe amayang'anira ku ndendeko. Choncho ife tinatsekula challenge ni munthuyu. Challenge yathu inali yoti tikamulokera ndife ku ndendeko murumu yomwe iye akasankheka, ndipo iye akakakwanisa kutuluka murumu imeneyi isanathe 2 hours ndiye kuti iyeyu ndi dolo ndipo sakuyeneranso kuzamangidwanso. Dziko linalengezesa za ichi, ndipo pa tsikuli anthu ochuluka anazungulira ku ndendeyi kuti aone doloyu ngati angakwanitse challenge imeneyi. Nthawi inakwana analowetsedwa musewu ndipo analolezedwa kutenga chida china chilichonse kuti adzituluse. Tinatseka khomo la chitolokosi tinali ife, ndipo nthawi inayamba kuwerenga. Dolo anatulusa pini yomwe amayidalira potsekula loko wa chitseko, ndipo ntchito inayambika. 10 minutes chitseko chisanatsekule, 30 minutes chitseko chitamulimbira mtima, 1 hour zinthu zisakumuthekera ndipo anayamba kutuluka thukuta losaneneka. 1 hour 30 minutes chitseko chili nganga. Phuma linamukulira kuopsa, nkhawa zochuluka zinali zili mu mtima mwake pa nthawi chifukwa chiyembekezo chabwino chinayamba kumuthawa. Inakwana 2 hours yomwe anapatsidwa, koma chitseko osakwanitsa kusekula. Ndinapita kukamufunsa kuti ndi chifukwa chiyani wakanika kutsekula chitseko pomwe wakhala akutsekula zitseko zolimba, zitseko zapamwamba mosavuta. Munthuyu anayimika manja ndi kunena kuti waona zitseko pa moyo wake za masecurity osiyanasiyana, koma na ichi chokha ichi chamugometsa. Ndipo iye anandifunsa ine kuti chitseko chimenechi chinalokedwa motani moti iye mpaka walephera. Yankho lake ndi la simple: chitsekochi chinali chosaloka. Ndinangoyesedzera ngati takhoma, koma tisanakhome ndipo munthuyu anakanika kutsekula chitsekochi kamba kaloko yemwe anayika mu ubongo wake. Munthuyu yutu anayika loko mu ubongo wake oti chitseko chilichonse angamuyike iyeyu akalakwa ndiye kuti ndi chokhoma. Ndipo nthawi yomwe ife timamutsekera munthuyo kamba kaloko anali mu ubongo wake anachikhazikitsa kuti chitseko ndi chokhoma. That's why amalimbana nacho kwa 2 hours chitsekocho koma osatsekuka, pomwe solution inali yoti akanakhala kuti alibe loko mu ubongo mwake akanaganiza mwachangu kuti ayeseko kungochikoka popanda kumalimbana ndi muloko wa chitsekochi. Onera nzanga, nkhani ndikukufotokozera napayi sikuti inachitikadi ndangopeka, koma ndimafuna muphunzire china chake mwachangu, chifukwa izizi zomangopangira zinthu chizolowezezi ndi zomwe zikuononga zinthu zambiri mu miyoyo yathu. Maloko awa anthu ambiri tili nawo m'maubongo mwathu, kuyambira m'mabanja, zintchito, m'masukulu ndi muboma mumene zinthu zikusokonekera kamba kamaloko a mubongo amenewa.
Example yake, mkazi pa banja akachikhazikisa kuti amuna ndi agalu, ndipo pamuna aliyense yemwe wampamudera ndi kufika pakhomo usiku anthu atagona ndiye kuti anali kwa akazi. Izi tukamba maloko omwe azimayiwa ali m'maubongo mwawo. Boma ngati siligawa feteleza chaka chimenecho ndiye kuti anthu ambiri salima akamba maloko oti kuti tilime boma likuyenera kuchitapo kanthu. Namo m'bomamo muli maloko am'maubongowa. Zaka zino amakhulupirira kuti zisankho ziwinidwe ndiye kuti abere mavoti aononge ndalama zochuluka pa chimenechi, koma kuyiwala njira ya simple yomwe akuyenera awakope anthu mokwanira ndipo anthu angowavotera mwa simple ndikuwina. Nanu anzanga mukuonera maloko awo mwayi ngosayamba. That's why mumapanga jaja ma social media pomwe musakuwadziwa bwino lomwe kamba kuti m'mitu mwanu chomwe chinalokeredwa ndicho kuti aliyense ali pa social media ndosowa zochita. Zilipo zambiri zoti ndifotokoze ndipo nkhani yangayi sinatherepo mpaka nditamvakaye kwa inu anzanga mukuonera kuti kodi m'mitu mwanu mwazindikirano kuti muli ndi maloko osayamba nanga ndi maloko ati omwe muli nawo m'mitu amene mwazindikira. Nimakukondani nonse, panganinso share uthengawu